Chibai ule va inun kong roi tu atan pathian thu mitui patri kan ngai thla ho le don ani he thu hilal panin kanin pol na atana kan lo mang le don nia Jeremia bungkua chang khat thu hi ka han chiar le anga uluk takin kan lo ngai thla le don nia kalu hi tuini se kamit hi mitui nar ni te se o kami ka fanu thla te tan chhun zanin ka taptur lalpan malsom ro se amen Jeremia thu soi hi a omzia kan hriat fia theinan tlemin thil thleng chanchin hantar lang masa ila acha ome Jeremia hian lalpa mi ten lalpa thu an poisak lo ziate an thinlung khau ziate a thlira a omzia chu mi hring thinlung hi adam lova sualin ei cheze la pathian mi te khom ho zong chu sop chietin an oma annat na chu pathian chau lo chuan tu man antidam theilo ti Jeremia hian a mu chiang em ani veina ne na tlang awa an nam sual na chu aphura lalpa Jehova chu uire sanin milem pathian an biak sana oi omlo khopin an khosani sual simna tak nei silavin sa khona thil ranga anin mang reng thova ma se an nunglo ani danang chavin anti ani berani midang tenek sorle noi chia an la ching le ngal zuya an mol pho na hi azaw mani chuwang chuan Jeremia hian bungkua chang so ma hian tlang tetan kachapanga kachio vongang atiani Jerusalem shet tur thuwa muloka asun lok nge a zolni trabel ti in anhan ko nom na takna a achan nan ngai to silo ani na taka chuan Jeremia hian Israel mi anam pui te hi an thil ti mangin lalpa an lo hlat to hle ani ti aria a chuwang chuan an sual na te anin mu chua the na turin theito pinatlang awa ko ki ratuma nima sela anni chu pathian nai turin an local du silo biak bu kan luta ama ero chu an thinlungin lalpa ahlata chuwanga aram veya trap ani a mituinen an namle chung kwa a sual na chu atra pui ani thente u kan society po hian mituine na veitu awamamu em pon lama kan landana chuan kan ramta na te kan khotlang ta na te le ko ran ta na te kan tangkai vek mai lalpa le ramta na kan rongbol na a activity kan nei tha a ma se chungrila veina atlem tial he dot ani lovani zule ruilawin ati rumek te din mun khre omzia khrelavin kan dema kan sui sela kan huwa a mituinen veina nen kan theitok baka za po don lavin chutiang ang tur tu te chuan mi te tan puina dilin kan pura kan du thua ti re thei ani bik silawa wangin chu kan rum pui thina kan nu pui kan pasal te le kan fa te awangin kan zaka kan ruma kan mituya luanga kan nun hi min det bet tloka lalpa ti in kan phurit anhe na kan thlena akyang ngal duak mai big silo chu in chung ko din hun ani ve mai thei mitam tak chung ko din hun omdan ani zak du su in phur kha arit ve em bokani iti thei lo I phurit nen lalpa lama imit tui tlaro se lalpa in mamo na sanjia in ngai to chuak ula tapro u khovel mun lia thena mun thum hi tuyani a
mun khat chau hi khomwal ti in kan zir thin saira sa chuan tuifin riat atla hlum a in zule ru ilowa wanga thian tamdai zo kani alo ti a hi adik chi ani khovel mithiam ten zule ru ilo ti te dam na tur apui na dam doi an mu chu te hi angol ala ve the zui le zela mi zongin an ngei pha vek chuang boklo ani chuwangin kan mangai te tuitla ang maya sol tui puya an pilmek laya kan mit tui afar lawani chuan in ngai tu harti ang u pathian ma a mit tuitla ave a hunta ani kan mit tui far hian kan manga izia atar langa chu kan ti tak na chulal pan na ria a mu a i room na riat pui chi ani lalpa lama tap zel ro i phurit chu thlen zel ro lazara thi lai po in lali suan lazara chu amngai ta ma ti thu bible in min hril ani vena hian kan hre omna le kan room na kan mit tui tlak na te hilal pan a ria a unau du tak zole ru lo ngai thei lo na ringot hi chuan in hau na te in sul na te in hnial na le in hrok na te a thlen vel mai chau thin ani sim se ngei ve se ti du na chuan lalma a mitui sengin a veina atilang thin rui hlawin min chim zel don khilen nuwa kumtin an man zat te po hi apung zela man lo la athanem em ni in alang boka kan boral lo nan kan mangai te tan itong trai zelang u bedong su achasa minti chetur hian setana po abedong ngai lova kan rin lo tak te suala atluk tir thina ko ran thunun ngain kan om thin ani hi lalpa po in mi zong lo sim du in min la do ramani ala bedong big lo ti bible in min hril i bedong thiang big lo ani chu o lalpa ma a mitui sengin itap zel ari ang u Jeremia po in kalu hi tui ni se kamit hemit tui nar ni te se o kami kafanu tha te tan chun zanin ka tap tur ati a vena hian he ram po hian veitu amamo a veitu satliat ni lo asoi sel le enga mozong ringot ni lo veidan dikalal pa maakun puya mit tui ne na vei chok tu amamo ani chumi tur chuan nangle ke hi achan na kan ni alo ngai ta lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu tukina damte in min kai thole hi kan valom lom thu kan ron se ye ama ero chu lalpa kan khovel kan thira zule ru ilawa wanga room le lalpa mit tui luanga nasa taka chung kuwa room thin tam takkan omani he thu cha ngai thatu te jinga po hian chu tiang chu kan om meka bedong em te a bedong ngoi te ti ngai na re to lo te trong trai dan thiam to lo te lalpa engtin nge ka omzel don ti po thutluk na siam lei thei lawa sualawa nga mang ang le room me te hi kan rama hian kan tam mani khongai takin he thu cha ngai thatu zong te hi lalpa suala wanga ani chung khur room na zong te ima a lo thena lalpa ima a leibu a an phuri te lo chok sak kan du hle mai atimek sim du sim thei si lo te po lalpa an omani khongai takin min tran pui tlang thewang che he khovela hian suala wangin kan room thina i hnen kan lo thlen huna chuan fakla siam tu na suyangin setana wanga ka room na zong hi min mangai tu ka khilanga tiang khan i hnen thlen hi anga lel om thin le mai tukina hian kan za in lalpa min tran puyang che min chandam tu kan lalpa iso Krista mingin kan dile amen
lalpan malsom theu cheuro se in phurte po chok zel cheuro se nilen dom le vek ule